пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тепре аса илетпӗр. Ҫуркунне ҫитрӗ, пуш уйӑхне те кӗтӗмӗр. Хавас кӑмӑлпа пӗрлех вӑл ҫӗнӗ ӗҫсем те илсе килет. Чӑн малтанах ҫӗр ҫинче тӑрӑшакансене пырса тивет ҫуркуннехи хӗрӳ тапхӑр. Ял ҫынни, паллах, яланах пулас тухӑҫ пирки шухӑшлать. Ҫӗрулми туса илекенсем те ҫак кунсенче хӑйсен ыйтӑвӗсене пӗрле пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 11-мӗш хут ҫӗрулми куравӗ иртрӗ. Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ лаптӑкӗнче 2 куна пычӗ вӑл. Ҫӗр ӗҫченӗсемпе ӑслӑлӑх анине сухалакансене, ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗнчен тупӑш уҫлакан усламҫӑсене кӑсӑклантармалли унта нумай пулчӗ. Куравран Мальвина Петрова корреспондент хыпарлать. Пӗрисем кӗленче савӑтра ҫитӗнтернӗ паха ҫӗрулмин калчипе мухтанаҫҫӗ пулсан, теприсем иккӗмӗш ҫӑкӑртанах янтӑланӑ ӳт-пӗве сип кӳрекен эмел сӗнеҫҫӗ. Раҫҫейри 21 тӑрӑхри 88 пӗрлешӳ, ҫавӑн пекех Беларуҫ ҫӗрӗ ҫинчи вӑрттӑнлӑхсене уҫса паракан куравра Чӑваш Ен те вӑл шутра. Ҫынсем хӑйсем ҫӗр ҫинче ӗҫлесе туса илнӗ ҫӗрулмине ытларах хаклаҫҫӗ тесе каласшӑн. Хуҫалӑхсем кам паянхи куна ӗҫлеме вӗренсе ҫитнӗ, пирӗн пур ҫамрӑксем те, ватӑраххисем те, вӗсем хӑйсен ҫӗрулмине сутаҫҫӗ Чӑваш Республики территорийӗнче те, ҫавнашкалах Мускава та кайса сутаҫҫӗ, Чулхулана та, Хусанта та тата ытти хуласенче. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем паян ҫитӗнтернисӗр пуҫне сутма вӗренсе ҫитрӗҫ. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Сиплӗ те тутлӑ, паха та шутлӑ. Хаклашмалӑх, суйламалӑх тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗрулми. Анчах ӑна ҫитӗнтерме, унтан та ытла тупӑш илме, ӑслӑлӑхпа ӗҫ-хӗле тӗрӗс пӗтӗҫтермелле. Эпир кӑҫал 23 миллион долларлӑх сутнӑ пулсан тӗрлӗ продуктсене 24-мӗш ҫулччен пирӗн 46 миллион долларлӑх сутмалла. Кӑна сутиччен малтан пахалӑхлӑ продуктсене туса илмелле. Художество тӗп тивӗҫтермелли. Кӑҫал эпир ҫӗрулмине Казахстана виҫӗ хуҫалӑх пирӗн ӑсатнӑ ӗнтӗ пӗр. Вӗсем пахалӑхлӑ ҫӗрулми. Малашне те ҫакӑн пек предприятисен шутне ӳстерсе пымалла пирӗн. Наукӑпа пӗрле килӗштерсе ӗҫлесе пымасан эпир ҫак цифрӑсене тултараймастпӑр. Паянхи кун эпир ҫак шултӑра хуҫалӑхсенче 140 пин ҫӗрулми туса илетпӗр пулсан тонна, пирӗн 24-мӗш ҫулччен 160 пин тонна ҫине тухмалла. Хальччен чакса пынӑ вӑл. Пӗлтӗрхи типӗ килнӗ ҫул ҫак уйрӑмах курӑмлӑ пулчӗ. 144 пин тонна ҫӗрулми пухнӑ. Кӑтартӑва 160 пин тоннӑна ҫитерес тесен кӑҫал тепӗр 1500 гектара вӑрлӑхпа шуратмалла. Ҫитӗнӳсем те пур. Иртнӗ ҫул иккӗмӗш ҫӑкӑра Казахстан ҫӗршывне пин тонна ытларах ӑсатма Чӑваш Ен мехел тупнӑ-тупнах. Йывӑрлӑхпа пиҫӗхнӗ ҫитӗнӳсем вара чылай тутлӑрах. Ҫакна ӗнентерчӗ кӑҫалхи курав. Пӗлтӗрхи ҫу каҫипе тултарнӑ кӑтартӑва кӑҫалхи 2 уйӑхра пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ Энӗш хуҫалӑх яланхиллех чи паха купӑстаран янтӑланӑ апатпа тӗлӗнтерет. Куславккасен пулӑхлӑ ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнтернӗ ҫипиҫе тутанса курас текенсем ахальтен мар, черет тӑрсах ӑна ас тивеҫҫӗ. Пирӗн ассортимент пысӑк. Эпир кунта тӑварланӑ купӑста, тӑварланӑ хӑяр, тӑварланӑ помидор, тата тӗрлӗ-тӗрлӗ салатсем илсе килнӗ, купӑстаран тунӑ вӗсене. Вӗсем питӗ уҫӑмлӑ, тутлӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ахӑр саманана кура мар хуҫалӑх уралантарма пултарнӑ Семеновсен аллинче паян пин ытла гектар ҫӗр. Йышлӑ ҫемье хуҫалӑхӗнче ӳстернӗ пахча ҫимӗҫе тӑварласа, йӳҫӗтсе халӗ Мускав, Чулхула, Тутарстан тӑрӑхне ӑсатаҫҫӗ. Кунта кашни ҫулах тенӗ пек килетӗп ҫакӑнта ирттерекен выставкӑна. Выставкӑна килсессӗн пӗрремӗш, конечно, чарӑнма тӑрӑшатӑп. Ак ҫакӑнта Карач хуҫалӑхӗнче, Семенов патӗнче. Кашни ҫулах эпир кунта илсе каятпӑр вӑрлӑхсем, тӗрлӗрен купӑста калчисем илсе каятпӑр ҫакӑнта. Эп кунта хам анчах мар, эпир хамӑр главный агрономпа килтӗмӗр те. Вӑл каларӗ, кунта эпир халь нумай япаласем илсе каятпӑр терӗ. Семеновсен алли витӗр тухакан ҫӗрулмине, арбузпа дыньӑна, тырпула Чӑвашра та, ютра та ырла-ырла туянаҫҫӗ. Пысӑк тухӑҫ панӑран чир-чиртен тасашӑнах. Пирӗн пур ҫӗнӗ продукт. Йывӑҫсем хӑшӗсен тымарӗсем пӗтӗмпе витрешӗнче. Ҫак витресенче вӗсем 2 ҫул хушши ӳснӗ. Ҫавӑнпа та халь вӗсене лартсассӑн, пӗрре шӑварсассӑн вӗсем уже пӗр шанмасӑр ӳсеҫҫӗ. Тепӗр вӑрман пулаҫҫӗ. Уже мана ҫӳллӗ. Ҫӗр ҫыннин ӗҫӗ-хӗлӗ куравпа паллах вӗҫленмест. Ҫитес ҫулхине пуянрах сентрепе пысӑкрах йышпа хатӗрленсе ҫитес тесен ҫулталӑкӗпех тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа та чӑвашсен ырӑ ятне саракан Энӗш хуҫалӑхра янтӑлакан апата кашни кун Николаев урамӗнчи пасарта туянма пулать. Пӗрне такӑр ҫул ҫукки, теприне ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерейменни, виҫҫӗмӗшне вара сыватмӑш юхӑнса кайни канӑҫсӑрлантарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев час-часах халӑхпа тӗл пулать. Хальхинче тӗрлӗ тӑрӑхран килсе ҫитнӗ 5 ҫынпа курнӑҫрӗ вӑл. Вӗсене Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗнче кӗтсе илчӗ. Михаил Игнатьев республикӑра пурӑнакансемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса уҫҫӑн калаҫма яланах хатӗр. Ытти тӳре-шарана та халӑхпа ҫывӑхрах пулма ыйтать. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмне ҫынсем тӗрлӗ ыйтупа килеҫҫӗ. Куславкка районӗнчи Варасӑр ялӗнче пурӑнакансем такӑр ҫул туса парасса кӗтсе ывӑннӑ. Пулӑшу ыйтса пӗрре мар пуҫлӑхсем патне ҫитнӗ вӗсем. Анчах лав вырӑнтан ниепле те тапранайман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вара ҫивӗч ыйтӑва тӗплӗн уҫӑмлатса пачӗ. Пирӗн ялта ӗнтӗ 420 ҫын пулнӑ, тек 150 хуҫалӑх пирӗн, ялӗ пысӑк пирӗн. Тӑршшӗпе те пирӗн ял ӗнтӗ урамсемпе 5 ҫухрӑм пулать. Пӗлтӗр пире каланӑччӗ ӗнтӗ асфальт туса паратпӑр ҫав 5 ҫухрӑма тесе эпир проект та туса хунӑччӗ ӗнтӗ. Ара ҫав каларӗҫ ӗнтӗ, 18 году в конце каларӗҫ ӗнтӗ. Мӗн терӗҫ, ун пек вӑй ҫитерейместпӗр терӗҫ, давай щебенить тума килӗшет терӗҫ яла ӗнтӗ. Эпир собрание туса ӗнтӗ щебенить тума килӗшрӗмӗр. А тут те пулмасть терӗмӗр. Вара вот щебенить тума пачӗҫ пире, асфальт тума панӑччӗ, малтан шутланчӗ пирӗн ӗнтӗ 30 миллион шутласа хунӑ. А щебенить тума ӗнтӗ 11 миллион тӑват ҫухрӑма терӗҫ ӗнтӗ. Вара тата пӳрмен-ха унта. Ҫамрӑксем тӑваҫҫӗ яла? Ҫамрӑксем вот яла питех пырасшӑн мар, ҫав ҫул ҫуккӑ теҫҫӗ. Ытларах ҫав Липовӑсем ӗнтӗ вот ҫул хӗрринче. Пушӑ пӳртсене те ҫамрӑксем пырасшӑн мар. Ҫулне туса парсассӑн. Ҫулне туса парсассӑн. Ӗҫке. Юласси пирки шантарса калатрӗ эсир. Или халь мӗнле юлмаҫҫӗ ҫавашкалах 30 миллион 30 миллион та почти ҫиччӗ патнелле. Питӗ тӑкак, пысӑк тӑкак вӗт. Вот ҫав почти 31 миллиона хывсассӑн пурнӑҫ лайӑхланса каймалла, экономика аталанса каймалла тата ытти те. Вӑл питӗ пысӑк укҫа. 30 миллионне парсассӑн, конечно, пит чаплӑ хаяпала-ха та ӗнтӗ. Но эпир халь ӗнтӗ, если ун пек май пулмасассӑн, щебенить тума та килӗшетпӗр-ха ӗнтӗ. Уна 11 миллион тенӗ. Эпир хамӑрӗнчен мӗн каласшӑн, значит, сен программипе кунта проекчӗ вӑл тӑрать. Кӑҫалхи ҫул торгсам иртсессӗн 5 миллиардла мӗн укҫа-тенки пӗтӗм программӑсене, пӗтӗм проектсене пӑхса хӑварнӑ. Но унта торгисем туса ирттернӗ хыҫҫӑн укҫа-тенкӗ юлмалла. Ҫав укҫа-тенкӗ юлнинчен частично пама пултаратпӑр, конечно, но кӑҫал веҫех туса пӗтерме пулмасть, еще валли переходящий тӑрӑшма пултарать. Михаил Игнатьев Элӗксене те хапӑлласа йышӑнчӗ. Александр Тимофеев ҫамрӑк специалист пурӑнмалли кӗтеслӗ пуласшӑн. Ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗнче ӗҫлекенскер ҫитес ҫул ҫемье ҫавӑрма ӗмӗтленет. Унччен хваттерлӗ пуласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ӑна та пулӑшма шантарчӗ. Авланас пирки вара халех, ыйтӑва татса паричченех шутлама сӗнчӗ. Пӗччен валли сана площадьпе хваттерне сахал параҫ. Кайран авланан, ача ҫуралать, 33 квадратный метр, площадь сахал теме пуҫланӑ. Эп ухмах, мамалтанрах авланман-ши, мамалтанрах ачисене ҫуратман-ши тесе калама пуҫланӑ. Ҫавнашкал пурнӑҫ вӑл. Даже ялта ҫурт пулас пулсассӑн ипотека пулать льготный, ӑна ҫак пӗр-икӗ уйӑх хушшинче ҫеҫ татса параҫҫӗ. Кайран вара вӑл ыйту патне урӑх тараймасан та пултарать. Кӑҫалах пулмасть-ха унӑн Ну вот кайран сан каллех тепӗр кӑлтӑк сиксе тухать, пӑтӑрмах сиксе тухать. Ҫавна сен пулмалла. Халь миҫе ҫул 28-та. 28-та. 35 ҫул. Ну, пока еще вӑхӑчӗ пулсан тепӗр запас 7 ҫул. Ҫавнашкалах ял хуҫалӑх министерстви урлӑ пирӗн пулать укҫа-тенкӗ. Михаил Васильевич тӗлпулӑва килнӗ ытти ҫынсене те тулли хурав пама тӑрӑшрӗ. Кашнинех саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳме шантарчӗ вӑл. Ҫавӑнпа та пурте пуҫлӑха тав туса тулли кӑмӑлпа тухса кайрӗҫ йышӑну пӳлӗмӗнчен. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Ҫак уйӑхран пуҫласа нумай ачаллӑ ҫемьесене 3 е ытларах ача ҫитӗнтернине ӗнентерекен хут пама пуҫлаҫҫӗ. Мӗн парать-ха вӑл? Калӑпӑр, документпа усӑ куракансем культурӑпа спорт учрежденийӗсене ҫӑмӑллӑхлӑ майпа ҫӳреме пултарӗҫ. Ыйтӑва республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑва уҫнӑ май министрсене республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫлӗ йышӑнусем тума ыйтрӗ. Халӑхпа ытларах тӗл пулса вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлев министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн малашнехи тӗллевсемпе те паллаштарчӗ. Ӗҫсӗррисене пулӑшма республика бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Анчах тупрапа мӗн пур ыйтӑва татса параймӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх, 42 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен ытти регионсемпе танлаштарсан. танлаштарсан малтисен ретӗнче пулин те ӗҫсӗрлӗхе пӗтернӗ теме иртерех-ха. 4000 ҫын паян та ӗҫсӗр ларать. Ҫав вӑхӑтрах вакансисем сахал мар, 18 000 ытла. Уйрӑмах ҫурт-йӗр тӑвакансем кирлӗ. Заводсем те вӑйпитти арҫынсене кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ял-хуласене час-часах тухса ҫӳрет. Ӗҫсӗрлӗх тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем чи ҫивӗччисем пулнине шута илсе ку енӗпе тимлӗрех ӗҫлемеллине палӑртса хӑварчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне 3 е ытларах ача ҫитӗнтернине ӗнентерекен хут валеҫме тытӑнассине пурте ырласа йышӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ документа нумай ачаллисем хӑҫан тивӗҫессипе те кӑсӑкланчӗ. Сергей Дмитриев малтанах татӑклӑ хурав параймарӗ. Юлашкинчен пуш уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен тесе шантарсах каларӗ. Сӑмах май, республикӑра нумай ачаллисен шучӗ ӳссех пырать. Хальхи вӑхӑтра 12 000 ытла ҫемьене шута илнӗ. Вӗсене пур енлӗн пулӑшмаллине тепӗр хут астутарчӗ Михаил Васильевич. Ҫакна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ӑнланать. Йышлӑ ҫемьесене тӗрев памаллине хӑйӗн ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ вӑл. Пӳрте кӗрсен мӗн сас лайӑх? Ача-пӑча сасси лайӑх. Ҫапла калани пур халӑх юррисенче. Эпир паллаштарас текен кил-йышра иккӗмӗш хут йӗкӗрешсем кун ҫути курнӑ. Икӗ хутчен ача ҫуратса тӳрех 4 пепкеллӗ пулса тӑнӑ Шупашкарти Халиулловсен ҫемйи. Туслӑ юратуллӑ мӑшӑрпа тата вӗсен телей кайӑкӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент тӗл пулчӗ. Кристинӑпа Катя йӗкӗрешсем Халиулловсен ҫемйинче 4 ҫул каялла ҫуралнӑ. Шупашкарта вырнаҫнӑ президентӑн пепкелӗх центрне вӗсем туслӑ пысӑк ҫемьепе ҫитнӗ. Ашшӗ, кукамӑшӗпе асламӑшӗ тата ҫывӑх ҫыннисем. Пурте Вадимпа Константина курасшӑн. Надежда Халиуллина йӗкӗрешсен амӑшӗ ывӑлӗсем ҫине пӑхса тӑранаймасть. Иккӗмӗш хут йӗкӗреш пулассине шутлама та пултарайман тет. Эпӗ медицина тытӑмӗнче 1997 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Пирӗн отделенинче ак нумай пулмасть юпа уйӑхӗнче 9 йӗкӗрешсем пӗр вӑхӑтра пулчӗҫ. Халиулловсен ҫемйине илсессӗн вӗсен йӗкӗрешсем иккӗмӗш йӗкӗреш это шутланать. Кунши йӗкӗрешсем пӗр ҫемьере час-часах пулмаҫҫӗ, ку вӑл телейлӗ ҫемье тесе шутламалла. Акӑ вӑл кӗтнӗ самант шур халатлӑ тухтӑрсем йӗкӗреш арҫын ачасене ашшӗне тыттараҫҫӗ. Катьӑпа Кристина та шӑллӗсене куҫ илмесӗр сӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ хӑшне пӑхасса тахҫанах калаҫса татӑлнӑ ӗнтӗ пирӗштисем. Они как будто бы даже знали, что там двое. Хӗр пӗрчисем хырӑмпа ҫӳренӗ чухнех пӗлнӗ пек туйӑнать икӗ ача пулма пултарасса. Тӗлӗнмелле, УЗИне кайрӑмӑр та ку сирӗн пӗри, ку тепри теҫҫӗ. Савӑннипе куҫҫуль те тухрӗ. Ҫухалса кайрӑмӑр. Халиччен пирӗн йӑхсенчен нихӑш енчен те йӗкӗрешсем пулман. Кунта вара харӑсах иккӗ. Вадимпа Костя йӗкӗрешсем те, вӗсен амӑшӗ те хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Сывлӑхӗ те, кӑмӑл-туйӑмӗ те пурте аван. Паллах, тӑван киле хӑвӑртрах ҫитме васкаҫҫӗ. Пепкелӗх центрне ҫитнӗ мӗнпур тӑванӗсем вара пулас каччӑсене пӑхма, пулӑшма шантараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Налук ӗҫченӗсем кӑткӑс та яваплӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе мӗнле пурнӑҫланинчен ҫӗршыв экономики епле ҫул-йӗрпе пырасси те курӑнса пырать. Федерацин налук службин республикӑри тытӑмӗ пӗлтӗр тӗрлӗ шайри хыснана 49 миллиард тенкӗ пуянлатнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан ҫакӑ вӑл 13% ытларах иккен. Хӑш енпе лайӑхрах ӗҫленине манӑн ӗҫтешсем тӗплӗнрех каласа параҫҫӗ. Налукҫӑсем пӗлтӗр лайӑх ӗҫленине цифрӑсем кӑтартса параҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе федераци хысни 17 миллиард тенкӗлӗх пуянланнӑ. Ҫакӑ малтанхи ҫултинчен 16% ытларах. Республикӑпа районсен пӗрлехи хысни 12% ӳснӗ. Пухӑннӑ пур налукпа та лайӑх кӑтарту. Тухӑҫ куланайне илессине 121% ӳстернӗ. Пурлӑх ҫине хуракан хырҫӑн та ӳсӗм пур, 5% майлӑ пысӑкланнӑ. Налука вӑхӑтлӑ тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр текен каларӑш паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Темле пӑркалансан та, тӗрлӗ сӑлтав шырасан та тӳлемелли укҫана тӳлемеллех иккенне ӑнланни курӑнать. Тухса ҫӳресе тӗрӗслесси малтанхи ҫултан самай чакнӑ, 23% ҫитнӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрӗслев хыҫҫӑн хыснана каякан укҫа икӗ хут майлӑ ӳссе 1 миллиард ытла тенкӗне ҫитнӗ. Налукҫӑсем йӗркелӗх хуралҫисемпе килӗштерсе ӗҫленин ҫимӗҫӗ куҫкӗрет. Вӗсем пӗрле 58 хут ҫула тухнӑ. Кашни иккӗмӗш тӗрӗслев пакунлисемпе пӗрле иртет. Икӗ служба ӗҫӗ хыснана 629 миллион тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Пӗлтӗр контрольпе касса техники ҫине куҫассипе малалла ӗҫлерӗ. Федерацин налук службин республикӑри управленийӗ пӗлтӗр контрольпе касса техники ҫине куҫассипе малалла ӗҫлерӗ. Ҫавна май онлайн-кассӑпа ӗҫлекенсен йышӗ палӑрмаллах. самаях ӳснӗ. Налук тӳлемен ҫыннӑн пурлӑхӗ ҫине арест хурасси пирки йышӑннӑ хыҫҫӑн нумайӑшӗ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫлать. Тӳлемелли кӗмӗле кӑларса парать. Ҫак мелпе пӗлтӗр 186 миллион тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Ку малтанхи ҫултан 1,4 хут ытларах пулать. Суд приставӗсемпе те лайӑх ӗҫлеҫҫӗ налукҫӑсем. Вӗсем пулӑшнипе 118 миллион тенкӗ шыраса илме май килнӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев налукҫӑсене тав туса кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех лайӑх кӑтартусем тума сунчӗ. Анчах та пур тытӑмра та хырҫӑ укҫине е пурнӑҫланӑ ӗҫсемшӗн, е тата усӑ курнӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн вӑхӑтра та туллин тӳлеҫҫӗ тесе калаймӑн-ха. Ҫутҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑм Чӑваш Енре 2 миллиард та 339 миллион тенке ҫитнӗ. Виҫен пысӑк пайӗ 70 проценчӗ коммуналлӑ технологисене пырса тивет. Кун пирки правительство ҫуртӗнче «Газпром» пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗн ертӳҫи Виктор Зубков йӗркеленӗ видеоканашлура пӗлтерчӗҫ. Ресурссемпе тивӗҫтерекен организацисем коммуналлӑ технологисен пӗрлешӳпе чылай ҫул ӗнтӗ пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва пӗрре мар сӳтсе яврӗҫ, анчах кӑлӑхах. Парӑмсем чакас вырӑнне ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах бюджет организацийӗсен парӑмӗ 27%, уйрӑм ҫынсен 8% чакнӑ. Кӑтартӑва лайӑхлатма йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ муниципалитетсене республика бюджетӗнчен хушма укҫа пани те пулӑшнӑ. Виктор Зубков кӑвак ҫулӑмшӑн вӑхӑтра тӳлемен явапсӑр усламҫӑсене явап тыттармаллине астутарчӗ. Лару-тӑру ытти регионсенче тата та ҫивӗчрех иккен. Раҫҫейре парӑм 181 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев йывӑрлӑхран тухас тесен ҫирӗпрех йышӑнусем тумаллине палӑртрӗ. Паян кун нумайӑшне калаҫтаракан тепӗр ыйту – хытӑ каяшсене пуҫтарса тирпейлесси. Чӑваш Енри регион операторӗ «Экоцентр» пӗрлешӳ ку ӗҫе республикӑри пур ял-хулара та ҫаплах йӗркелесе ҫитереймен-ха. Чӑваш Енри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх ҫак кӑтарту 93 процента ҫитнӗ. Хальлӗхе ҫак пулӑшушӑн ҫынсенчен укҫа пуҫтарасси те туллин пулса пымасть-ха. Ҫак ӗҫе пуҫӑннӑранпа 4 уйӑх иртнӗ пулин те хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсенче ҫӳп-ҫапа илсе тухмалли контейнерсем ҫаплах ҫук-ха. Регион операторӗ «Экоцентр» пӗлтернӗ тӑрӑх тата 5 пинрен кая мар контейнер кирлӗ. Вӗсен хакӗ 50 миллион тенкӗ. Анчах мӗнле укҫапа туянмаллине халӗ никам та татса параймасть. Муниципалитетсен укҫа ҫук, регион операторӗ те тӑкакланасшӑн мар. Контейнерсене туянассине вара тарифа кӗртмен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яваплӑха туйса ӗҫлеменнисене хытах вӑрҫрӗ. Банксене те сӑмах тиврӗ. Ҫынсенчен ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн вӗсенчен чылайӑшӗ 20 тенкӗ комисси илет. Ку питех те нумай. Перекет банкӗн ӗҫченӗ онлайн мелӗпе тӳленӗ чух тӳлев виҫи тариф калӑпӑшӗн 1% чухлӗ ҫеҫ пулнине каларӗ. Урӑхла каласан, комисси 75 пус. Палӑртса хӑваратпӑр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвне тӗпе хурса ялта пурӑнакансем валли йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейленӗшӗн тӳлемелли хаксене ҫӗнӗрен пӑхса тухнӑ. 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче виҫене 20% ҫити пӗчӗклетнӗ. Вӑл халӗ 60 тенкӗ те 71 пуспа танлашать. Пӗлтӗр Сӗнтӗрвӑрри районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ ӳснӗ. Сӗт сӗвӗмӗ хӑпарнӑ, кӑтарту 4402 тоннӑна ҫитнӗ. Ҫитменлӗхсем те пур. Палӑртнинчен сахалрах ҫурт-йӗр хӑпартнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра 4000 яхӑн гектар ҫӗре пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле вӗсен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьевпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те Сӗнтӗрвӑррисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Михаил Игнатьев Сӗнтӗрвӑрри районӗн ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетессипе ҫыхӑннӑ канашлӑва хутшӑннӑ май чи малтанах регион бюджечӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗклерӗ. Влаҫ органӗсен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ тата наци проекчӗсем пирки сӑмах пуҫарчӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртессипе пурин те тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников вырӑнти лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Кӑтартусем курӑмлӑ, анчах та ӗҫлемелли те сахал мар. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн парӑм виҫи ӳсни, строительство тытӑмӗ курӑмлӑ аталанманни чи ҫивӗч ыйтусем шутӗнче. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ вара япӑх мар аталанать. Иртнӗ ҫул пире валли ӑнӑҫлӑ пулнӑ тейӗпӗр. Мӗншӗн тесессӗн уйрӑмах пире савӑнтараҫҫӗ ял хуҫалӑхра тунӑ ҫитӗнӳсем. Енчен те ытти районсенче пит утӑмсем пит пысӑках мар пулсассӑн эпир калама пултаратпӑр. Пирӗн коллективный фермерское хозяйствӑсем шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене 127% ӳстернӗ ҫулталӑк хушшинче. Эпир шутлатпӑр, вӑл пысӑк утӑм тесе. Ҫавӑн пекех вӗсем хушшинче 950 ӗне вӑл пирӗн 141% яхӑн ӳснӗ шучӗ. Эпир пӗлтӗр. 8 гектар 100 Шуршӑл ял поселенинче оформить турӑмӑр, вӗсене арендӑна патӑмӑр ял хуҫалӑх академине 8 гектар. Пӗлтӗр вара хӑйсен вӑйӗсемпе 4 гектар акса хӑварчӗҫ хӑмлана. Шутлатпӑр ӗнтӗ тепӗр 4 гектарне вӗсем кӑҫал акаҫҫӗ пуль тесе, кунта та килетпӗр тесе каларӗҫ те, анчах та килеймерӗҫ вӗсем. Вӑхӑчӗсем пулмарӗҫ пулмалла. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫакӑнта ӗлӗкхи спиртзаводра пулнӑ, халӗ спиртзавод вырӑнӗнче ӗҫлекен предприяти «Витал-11» теҫна. Вӗсем пире валли эпир ыйтнипе специально пысӑках мар цех 50 литр кӗрекен сӑра тумалли цех илсе килсе лартрӗҫ тата 250 литр. Вот ҫавӑн пек пысӑках мар ҫав хӑмласенчен эпир ҫавӑн пек проба туса пӑхасшӑн сӑра туса. Ӗҫсем сахал мар. Хӑмла лартса ҫитӗнтерес енӗпе сӗнтӗрвӑррисем кӑҫал тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн. Мӗнех, вӗсене пурнӑҫлама майсем пур. Ку енӗпе ӗҫ-пуҫ аталанса кайӗ, вӑхӑт кӑтартӗ. Районсемпе пӗрлех Шупашкар хулинче те 2018-мӗш ҫулта туса ӗлкӗрнӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Хула хыснине укҫа кӳнӗ, Мускав кӗперне хута янӑ, ҫурт-йӗр кирлӗ чухлӗ купаланӑ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем пирки малалла тӗплӗнрех. Шӗкӗр Шупашкар ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленине шута илсе ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа Мускав кӗперне туса ҫитерни пысӑк ҫитӗнӳ те ҫырлахмалли сӑлтав мар. Кӗҫ-вӗҫ хулан тӗп урамӗсене тата кӳлемӗше хӗрлӗ тӳреме хӑтламалла. Кун валли 2 миллиард тенкӗ пур. Ҫав вӑхӑтрах вырӑнта туса илнӗ тупӑшӑн калӑпӑшӗ 2017-мӗш ҫулхинчен 3,70-мӗш вырӑнне 2% кӑна ӳснӗ. Вӑл 11 миллиард та 265 миллионпа танлашнӑ. Пурнӑҫра пӗтӗмпе япалана танлаштармалла. Паянхипе пирӗн пурнӑҫа танлаштарсан пӗлтӗрхинчен эпир лайӑхланса пырать пирӗн пурнӑҫ. Эп депутат пулнӑ май ӗнтӗ, хула ҫынни пулнӑ май эп шансах тӑрап. 19 ҫулхи тӗллевсене пурне те пурнӑҫлатпӑр. Уява лайӑх ирттерсе яратпӑр. Тепӗр ҫул, тепӗр ҫул мар, 20-мӗш ҫулта, 19-мӗш ҫул отчетне итленӗ чухне пирӗн савӑнӑҫлӑ та ырӑ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Пулаҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ пек 2 шкул, 10 ача пахчи хута кайсан, 3 вырӑнта ҫул сарсан. Кунсӑр пуҫне Атӑла сыватмалли проекта пурнӑҫлама уйӑрнӑ 33 миллион тенкӗпе 7 тасатмалли ҫурт-йӗр хӑпартсан. Ҫак ӗҫсене маларах та хӑвӑртрах чӑна ҫавӑрма такӑнтараканни ҫӗрсемпе ҫурт-хӑмӑр таврашне тара панӑшӑн куланай пухса ҫитерменни. Ҫитменнине ҫитерме вара вӑхӑт пур, анчах сахал. Шӗкӗр хула хыҫҫӑн Ҫӗнӗ Шупашкарсем те пӗтӗмлетӳ пухӑвӗ ирттерчӗҫ. Муниципалитет пурлӑхне тара панӑшӑн парӑм пухӑнса кайнӑ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула ертӳлӗхӗ умне тата ытти тӗллев те лартрӗ. Республикӑри чи ҫамрӑк хулан иртнипе малашлӑхӗ пирки Елизавета Зайцева корреспондент каласа кӑтартать. Кунта инвесторсене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Ҫавна май иртнӗ ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта пин ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Ҫитес вӑхӑтра «Химпром» предприяти водород хутӑшӗ кӑларакан завод хута ярӗ. Паллах, кунашкал проектсем хула экономикине аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар бюджет тупӑшне те ӳстернӗ. Хула иртнӗ ҫул тата та нумайрах ӗҫлесе илме пултарнӑ. Анчах муниципалитет пурлӑхне тара панӑшӑн 40 миллион ытла парӑм пухӑнса кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурлӑхпа тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Нумаях пулмасть ыйтӑм ирттерни ҫитменлӗхсем пуррине палӑртнӑ. Чи ҫивӗч ыйту – халӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Иккӗмӗш вырӑнта – медицина пулӑшӑвӗ. Эппин, ҫак ыйтусемпе ытларах тӑрӑшмалла. Наци проекчӗсене тӗпе хурса ӗҫлени хулана ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗ. Кӑҫал муниципалитетра ҫулсене тата ҫурт картишӗсене тирпей-илем кӗртессипе ятарлӑ программа хута каймалла. Тӗкӗрҫ катине те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Вӗренӗве те пысӑк тимлӗх. Ҫулталӑк вӗҫӗнче химипе механика техникумӗнче ача-пӑча кванториумӗ уҫӑлмалла. Ырӑ пуҫаруллӑ ҫамрӑксене республика правительстви яланах пулӑшма хатӗр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ стипенди илме тивӗҫ пулнӑ яшсемпе хӗрсене свидетельство парса чысларӗ. Ефремовсен ҫемйине вара амӑш капиталне илме сертификат. Спутник хулара пурӑнакан ҫамрӑк кил-йышсене тепӗр ырӑ хыпар. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫитес ҫул 200 вырӑнлӑ ача сачӗ хута каймалла. Шӑп тепӗр уйӑхран, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑтӑрмӗшӗччен республикӑра йывӑр тиевлӗ транспорта пурте усӑ куракан автоҫулсемпе вӑхӑтлӑха ҫӳреме чараҫҫӗ. Сӑлтавӗ паллӑ, ҫуркунне ҫулсем шывланаҫҫӗ, нӳрӗ асфальт вара йывӑр машинӑсене пула ванма пултарать. Анчах пысӑк тиевлӗ пур транспорта та пырса тивмест ку. Тӗслӗхрен, инҫетри регионсене тавар турттараканнисене, халӑха илсе ҫӳрекен автобуссене апат-ҫимӗҫ, утӑ-улӑм, эмел ҫунтармалли-сӗрмелли материал, акмалли-лартмалли вӑрлӑх, удобрени, почта турттаракансене чармӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫанталӑка пула сиксе тухнӑ инкеке пӗтерме васкакан, авари вырӑнӗсенче юсама кирлӗ пулакан ҫул-йӗрпе строительство техникине, федераци ӗҫ тӑвакан влаҫӑн транспортне те ҫул уҫӑ пулӗ. Ҫул-йӗр пӑхса тӑракан пӗрлешӳсен паянах ку ыйтупа тимлеме пуҫламалла. Вӗсен ака уйӑхӗччен хӑш-пӗр ҫул-йӗр паллисене улӑштармалла, хушма пӗлтерӳ паллисем лартмалла. Вӑхӑтлӑх ҫӳреме чарнӑ тапхӑрта регион шайӗнчи ҫулсем ҫинче Чӑваш Упрдор пӗрлешӗвӗн транспорт виҫине тӗрӗслекен куҫса ҫӳрекен икӗ посчӗ ӗҫлӗ. Ҫак ытларикун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн пайташӗсен черетлӗ ларӑвӗ пулчӗ. Хальхинче шурсухалсем Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ, ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кунашкал йышпа тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ пирӗн республикӑра 2015-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Тӗллевӗ – республикӑн экономика, общество тата культурӑн пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшне ӳстересси, ҫавӑн пекех ӑрусен ҫыхӑнӑвне тивӗҫтересси. Кварталтан кая мар пӗрре пуҫтарӑнатпӑр. Ну, хӑҫан кирлӗ, хӑҫан ыйту сиксе тухать, хӑҫан кирлӗ ҫак ыйту пирӗн тӗлпулусем. Ҫавӑн чухне пуҫтарӑнса калаҫатпӑр. Ну, нумай тӗлпулусене, нумай ларусене пӗр ирттеретпӗр вырӑна тухса. Анчахрах иртнӗ ларӑва ирттернӗччӗ эпир. Пирӗн республикӑри республика больницинче ирттернӗччӗ. Республикӑри ҫыннисене, республика ҫыннисене сывлӑх енпе пулӑшас енпе тӑракан мерӑсем ҫинче пӑхса тухнӑччӗ. Паян вара ваттисен канашӗн пайташӗсем Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫӑкӑр-батон пӗҫерессинче юлашки вӑхӑтра самай улшӑнусем пулса иртнӗ. Оборудовани те, технологи те ҫӗнелнӗ. Апла пулсан заводра тӑрӑшакансен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Паянхи ыйту вӑл Россия Федерацийӗн президенчӗ хӑйӗн депутатсем панӑ патне янӑ посланинче, пирӗн хамӑрӑн республика пуҫлӑхӗ янӑ посланинче те именно халӑх ыйтӑвӗсене пӑхса тухса халӑх ыйтӑвне татса парасси ҫинчен. Унсӑр пуҫне пирӗн пата Тутар Республикинчи ваттисен канашӗ тухнӑ ҫырупа ӗҫе хӑш-пӗр ыйтусене туслӑха ҫирӗплетес енӗпе тӑракан ыйтусене пӗрле пӑхса тухма сӗннӗ. Ҫак ыйтӑва пӑхса тухса эпир паян тивӗҫлӗ йышӑну тӑватпӑр. 2001-мӗш ҫулта хута кайнӑ патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ тӗрӗслевне Раҫҫейре йышӑнакансенчен пӗрремӗшӗсенчен пӗри Чӑваш Ен пулнӑ. Ҫӗршывра вӑй илсе пыракан тишкерӳ али витӗр халӗ аслисем те тухма пултараҫҫӗ. Тӗрӗсрех каласан, шкул саккипе сывпуллашма хатӗрленекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ. Вӗсемпе пӗрле экзамен тути-масине манӑн ӗҫтешсем те тутанса пӑхрӗҫ. Тӗпчев тени пӗлӳ пӳлӗмне кӗричченех пуҫланать. Кӗсье телефонӗ ҫырса илме тесе чикнӗ хут пурте паспортсӑр пуҫне тӗрӗслеве чӑрмантармалли хатӗр шутланать. Хула ертӳлӗхӗнче ӗҫленине е министр пукане йышӑннине ӗнентерекен чӑнлӑхсем те ҫирӗп йӗркерен пӑрӑнма май памаҫҫӗ. Ҫакна пӗлтӗр хӑлхана чикменнисен хӑйсен йӑнӑшне пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче тӳрлетме ирӗк пур. Ыттисем вара тӗрӗслеве ҫу уйӑхӗнче тытма пуҫлаҫҫӗ. 3 ҫул каялла ман аслӑ ывӑл ЕГЭ тытнӑ. Тытнӑ аван. Халь университетра вӗренет, Тюменьре пурӑнать. Виҫҫӗмӗш курс. Ман кӗҫӗн хӗр те университета кайма хатӗрленет. ЕГЭ тытмалла. Хам та тытса пӑхас терӗм. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Ӑнӑҫу пӗлӳсӗр пулмасть. 11 ҫул туптанӑ ӑс-хакӑла тӗрӗслеме май паракан тишкерӳ икӗ пайранах тӑрать. Ыйту-хурав тата сочинени. Кунта улшӑну ҫук. Ҫавӑнпа та ыйтусенчен хӑрани кӑлӑхах. Чи кирли – кӑмӑлпа ҫирӗп пулни, йӗркесене пӑсманни. 9-мӗш класс вӗренсе пӗтерсен те ачасем экзамен параҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, паянхи кун вӗрентекенсем ачасене уроксем хыҫҫӑн юлса экзаменсене хатӗрленме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах интернетре те ҫак хӑнӑхтарусене кӑтартса панӑ. Ҫавӑнпа та ачасем киле килсессӗн те ҫак хӑнӑхтарусене тума вӗренеҫҫӗ. 11-мӗш класс пӗтерекен ывӑлне тивмелли тӗрӗслевпе Алевтина Николаевна хӑй те хӑвӑрт татӑлчӗ. Ыйтусене маларах пӗлнипе мар, вӗсене куҫ умӗнче пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Сӑлтавӗ – вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ валли 3 сехет вырӑнне 30 минут, 40 ыйту вырӑнне 7 кӑна уйӑрса панинче. Кӑҫал аттестат алла илес текенсен вара пӗлнине ҫирӗплетме вӑхӑт пур-ха. Чӑваш Енре ҫинҫе сасӑпа юрлакан арҫын артистсене аса илме пуҫласан куҫ умне тӳрех Василий Николаев сӑнӗ тухса тӑрать. 30 парти ытла шӑрантаракан опера ӑсти каллех халӑха хӑйӗн сассипе тыткӑнларӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вӑл 25 ҫул сцена ҫинче пулнине паллӑ турӗҫ. Уявра манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова пулчӗ. Нарспи оперӑра Сетнер, Евгений Онегинра Ленский, Фигаро туйӗнче Базилио сӑнарӗсене калӑплакан кашни 5 ҫулта ятарлӑ уяв йӗркелесе хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Юрлакан ҫемьере ӳснӗ Василий Николаев чӗрӗк ӗмӗр ӗнтӗ кунсерен каҫсерен сцена ҫине тухать. Музыка енӗпе пирӗн профессиональныйсемех пулман. Ман атте, анне купӑспа вылянӑ. Пиччесем купӑспа вылянӑ. Тепӗр пиччи халь те пурӑнать ӗнтӗ, вӑл та вылять. Юрлама юратнӑ яланах ҫавӑнпа та ман туш кӑмӑл пулнӑ юрламашкӑн, купӑспа вылямашкӑн, гитарӑпа вылямашкӑн. Оперӑра паллӑ партисене шӑрантарнипе пӗрлех эстрада юррисене юрланипе те пӗлет ӑна куракан. Ют ҫӗршыв, вырӑс тата чӑваш композиторӗсен 150 ытла хайлавне хӑйӗн чунӗ витӗр кӑларать вӑл. Унӑн ҫитӗнӗвӗсенче пиччӗшӗн тӳпи те пысӑк иккен. Хӑй урӑх мӗнпеле шухӑш тытса шутланӑччӗ ӗҫлесе пыма тесе. Ну, эпӗ ҫавӑн пек хам рекомендаци патӑм сан хӑвӑн пурнӑҫна тӑвалла пурнӑҫлас пулсан терӗм, кайса вӗренмелле кирлӗ терӗм. Вӑл тӑрӑшакан ача пулса яланах, ӗҫлеме вӑл пултарса, ун тӑвас пулсан ӗҫсене вӑл яланах тӗплӗ тума тӑрӑшатчӗ. Килте те, ялта та, пур ӗҫе те, ҫавӑнпа та ман уншӑн савӑнас килет. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне ӗҫлеме килнӗшӗн тенор Анатолий Канюка вӗрентекенне тав тӑвать. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗреннӗ чухне 4-мӗш курсра ман педагог, профессор, народный артист Российской Федерации Анатолий Романович Канюка вокалпа мана вӗрентнӗ. Вӑл вара кунта ӗҫлекенскер, театр опера балетӗнче ӗҫлекенскер, мана каларӗ: «Вася, айта, пирӗн пата театра пырса юрласа кӑтартатӑн та вара сана илме те пултараҫ терӗ. Вара ҫавӑнпах эпир хатӗрленсе килсе пире мана итлерӗҫ, вара ҫавӑнтанпа эпӗ ҫакӑнта ҫак сцена ҫинче ку таранччен ӗҫлетӗп. Гитара, фортепиано, баян, хуткупӑс, тӑрпа. Нумай кӗвӗ инструменчӗпе выляма пӗлет вӑл. И твои серебряные руки тройки улетевшие сквозь года. Унӑн пултарулӑхне Пушкӑртра, Сартура, Чулхулара, Мускавпа Питӗрте тата ытти нумай пысӑк хулара та пӗлеҫҫӗ. Юрий Исаев ӑсчах Василий Николаевпа республика тулашӗнчи чӑвашсемпе тӗл пулнӑ чухне 15 ҫул каялла паллашнӑ. Унтанпа вӑл ҫинҫе сасӑпа юрлакан опера артисчӗн пултарулӑхне сӑнаса тӑрать. Тӗрлӗ арисенчи, тӗрлӗ оперӑсенчи хӑйӗн юрламалли пайӗсене вӑл питӗ ҫакӑн пек кӑмӑла каймалла пурнӑҫласа, юрласа халӑха килӗшекен артист пулса тӑчӗ. Малтан паллашасси вӑл Василипе тӗрлӗ диаспорӑсене, чӑвашсем пурӑнакан диаспорӑсене пӗрле ҫӳресе эпир паллашса, вӑл юрлатчӗ, эп ӗнтӗ хамӑн, хам пӗлнӗ пек, хамӑн ӗҫе тӑваттӑмччӗ, ҫавӑнпа та пек пӗр-пӗрне ҫывӑх туса илтӗмӗр те ӗнтӗ. 1993 ҫултанпа Михаил Дормидонтович Михайлов ячӗпе иртекен фестивале хутшӑнать юрӑҫ. Тӗнче шайӗнчи пултарулӑх лаҫҫи ӑна Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи паллӑ артистсемпе хутшӑнма, ӑсталӑхне туптама пулӑшать. Уяв каҫӗнче вара Василий Николаевӑн ӗҫтешӗсем Мария Еланова, Маргарита Финогентова, Елена Галкина тата ыттисем те куракана пӗрлехи савӑнӑҫ парнелерӗҫ. Пултарулӑх каҫӗ – кашни артистӑн пурнӑҫӗнчи паллӑ пулӑм. Ҫакӑ тунӑ ӗҫсен пӗтӗмлетӗвӗ те, малалла аталанма май паракан хӑват та. Залра лӑк тулли халӑх пулни Василий Николаев ӗҫне пысӑка хуни. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать теҫҫӗ. Халӑхра ят-сум ҫӗнсе илнӗ Викторипе Антон Макарскисем тӑтӑшах ыркӑмӑллӑх концерчӗсем ирттерсе ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ йӗркеленипе Ҫӗрпӳре йӗплӗ пралук лешӗнче ларакансем патӗнче хӑнара пулчӗҫ. Ҫӗрпӳре сипленсе юсанмалли колони хӑйне евӗрлӗ. Кунта судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм наркомансемпе эрех ӗҫекенсене сиплеҫҫӗ. Ӑҫтан кӑна ҫук пуль вӗсем. Чӑваш Ене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен лекнӗскерсем пурнӑҫри тӗрлӗ йӑнӑшсене тӳрлетеҫҫӗ. Ҫамрӑккисем те, ҫулланнисем те пур вӗсен йышӗнче. Ҫапах та преступлени туни ҫын пулма пӑрахнине пӗлтермест. Ҫакна Викторипе Антон Макарскисем хӑйсен ырӑ ӗҫӗсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Сусӑрсемпе. Ҫынсемпе, пурнӑҫра йывӑрлӑхсене лекнисемпе, йӗплӗ пралук леш енче ларакансемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ вӗсен. Ҫынсене чун тӗлӗшӗнчен аталантарас енӗпе ыркӑмӑллӑх концерчӗсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗ урлӑ пурнӑҫра йывӑрлӑха лекнисене ҫутӑ шанчӑклӑх парнелеҫҫӗ. Во время концерта глаза осужденных. Концерт вӑхӑтӗнче эпӗ залра ларакансен куҫӗсене асӑрхарӑм. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ӑҫта ларнине те манса кайрӗҫ. Эпӗ хам та творчество ҫынни. Макарскисен ҫемйи вара ҫав тери ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗҫ. Вӗсем телей пуррине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Пӗр сехет сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ. Паянхи концерт Антонпа Виктория Макарских осужденисене питӗ килӗшрӗ. Кун пек концертсем осужденнӑйсене питӗ савӑнтараҫҫӗ. И вӗсен хӑвӑртрах киле каяс килет, хӑйсен ҫемйисем патне, ачисем патне. Концерт вӑхӑтӗнче чӑннипех те залра темле лӑпкӑлӑх туйӑмӗ хуҫаланчӗ. Пултаруллӑ Макарскисем парнеленӗ ҫак туйӑм тӗрлӗ йӑнӑшсемшӗн явап тытакансен чӗрисенче чылайлӑха юласси пӗрре те иккӗлентермест. Чунпа тасарах пулма, пурнӑҫра ыррине курма вӗрентет вӑл. Паллӑ чӑваш ҫыравҫи, Ҫемен Элкер премийӗн лауреачӗ, Чӑваш АССР культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, СССР ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Чӑваш халӑх писателӗ Лаврентий Таллеров ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине халалласа асӑну каҫӗ ирттерчӗҫ. Литература музейне унӑн тӑванӗсем, ентешӗсем, ӗҫтешӗсем Лаврентий Васильевича сума сӑвакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Сӑпка юрри ҫӑлтӑр витӗр ҫул курнать, хӗвел ҫаврӑнӑш ылтӑн ҫӳҫ, Эрхип мӑнукӗ Эрхип кӗнекесене вуламан е ҫак ятсене илтмен ҫын сахал пулӗ. Тӑван литературӑра анлӑ йӗр хӑварнӑ Лаврентий Таллеров пурнӑҫӗн юлашки кунӗчченех пултарулӑх ӗҫӗнчен пӑрӑнман. Хайлавсенче тӑван чӗлхене, тӑван халӑха юратма, хисеплеме вӗрентнӗ. Чӑваш ҫыннисенчен Вот уйрӑлса тӑрать вӑл хӑйӗн пӗлӗвӗпе, тарӑн чӑвашлӑх пӗлӗвӗпе тата пурнӑҫ пӗлӗвӗпе, вӗренӳ таланчӗпе, хӑйӗн ҫивӗч сӑмахӗпеле, литература сӑмахӗпеле, сӑнарлӑх енӗпеле питӗ палӑрса тӑратчӗ. Вӑл хӑйӗн произведенийӗсенче пуринче те яланах чӑваш мӗнле аталанса, ҫӗнелсе пырать, пурнӑҫа чаплантарать. И кашнин геройӗн ӑш-чикне кӗрсе тухнӑ пек вулакан патне ҫитерме пултаракан писательччӗ. Чылай ҫул Лаврентий Таллеров тӑван районӗнче Каҫал тӑрӑхӗнче тухса тӑракан «Октябрь ялавӗ» хаҫатра тӑрӑшнӑ. Вунӑ ҫула яхӑн «Коммунизм ялавӗ» хальхи «Хыпар» хаҫат редакцийӗн культура, литература тата ӳнер пайне ертсе пынӑ. Унтан «Тӑван Атӑл» журналӑн тӗп редакторӗнче вӑй хунӑ. Литературӑри ӳсӗмсене хакласа ӑна Чӑваш халӑх писателӗ ята панӑ. Ял халӑхӗ ҫакӑн пек паллӑ ҫынна нихӑҫан та манмасть. Ӑна пӗлмен, ун ҫинчен илтмен, унӑн произведенийӗсене вуламан ҫын пирӗн тӑрӑхра ҫук пуль тесен те юрать. Кашни ҫулах унӑн ҫак асӑннӑ кунне ирттерме тӑрӑшатпӑр. Унӑн произведенийӗсенчи сӑнарсемпе тӗплӗн паллашатпӑр. Мӗншӗн тесен унӑн калавӗнчи, романӗнчи, прозӑлла произведенисенчи геройсем вӗсем пирӗн ял ҫыннисем. Манӑн аннен пиччӗшӗ, вӑл мӗн пӗчӗкренех ҫавӑн пек ӑслӑ-тӑнлӑ, питӗ пултаруллӑ ача пулса ӳснӗ. Шкулта та вӑл пӗрремӗш ача пулнӑ. Ӑна ҫитекенни пулман, спортпа та, ытти вӗренес енӗпе те. Питӗ нумай кӗнеке нумай вулама юратнӑ вӑл. Пултаруллӑ ҫын пур енӗпе те пултаруллӑ тесе ахальтен каламан. Юрий Артемьев критик, профессор та Лаврентий Таллеров пирки Турӑ чуптунӑ чӑн-чӑн талант тет. Ҫуралнӑ ялӑм, тӑван ялӑм, ялан асра, ялан умра. Тени ҫавӑнпа юралать савса ман чунӑм, пуҫне таять мана курсан йӑмра. Чӳк уйӑхӗн 11-15-мӗшӗсенче республикӑра кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ иртет. Чӑваш Енри кино ӑстисен пӗрлешӗвӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене йышӑнма тытӑннӑ ӗнтӗ. Ун пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн режиссерсене, операторсене, сценари авторӗсене кӑна мар, артистсене те хавхалантарӗҫ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ ҫулсеренех киноискусствӑри пултаруллӑ ӑстасене палӑртас, чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарас, халӑхра наци фильмӗсене сарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Конкурса тӗрлӗ фильмсем тӑратма пулать. Илемлисене, документлисене, мультфильмсене те. Ӗҫсене чӑвашла та, вырӑсла та йышӑнаҫҫӗ. Анчах та субтитрсем ҫырма манмалла мар. Вырӑслисен чӑвашла, чӑвашлисен вара вырӑсла пулмалла ҫырнисем. Ҫак хыпарпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр тӗлпулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.